Ullut sulineq kiisalu kuisikkumanngitsoq ataaseq, Ulloriannguaq Kristiansenip 1963-imi aallakaatitassiaa. Ammalummi piartuleratta, qaqqarsuit kusanaqaat avataaninngaanniit nunaarseratsigu qanilliartulerlugu. Qaqqarsuit inngiit assut alutornartut uagut taamanikkut uagutsinnut. Tassalu aamma tunuani soorlu qaqqarsuit ungataani soorlu pujorsuaq. Sunaaffa sermersuaq. Sikorsuit tigikkatsigit, sikorsuit akornatigut ajortusaanngivilluta ingerlagatta. Avissaagasoq nganera naammattoorlugu. Nuna tippallikkiartuleratsigu tassa kisianni allanaarparput. Qaqqaat tamakkua aappilarujuttuinnaat, nuna aappilarujuttuinnaq, naasoqanngitsoq soorlu, soorlunnguamik naasoqanngitsoq, qorsorpalaartunnguamik takusassaqanngitsoq. Tassami ujaraannarsuugami. Aappilarujunneranullu pissutaavoq tassa saviminissaqarnermik Tasiusaq eqqaa. Tasiusaq Noah ungasiunnaalerlugulu qaannat marluk ikipput umiarsuarmut. Tassa taakkulu aamma isumasoqalugit Tasiusamut nunalikkiartorpugut. Ammassallu niuertoqarfiatut. Tassa qatanngutigiit angajulleq Qilertaannalimmik ateqarpoq. Kingorna kuisikkami Ingemanimik ateqalersoq. Nukaa kuisereersimasoq qangali Haraldiugaluaq. Haraldi. Tunumiileqqaaratta, uanga Tunumiileqqaarama, tassa taanna Haraldi Ferdinandiugaluarlu. Nunaqqatiminni assut iluaqutaasut kristumiussutsip tungaatigut. Kuisimanngitsortaminnullu aamma assut iluaqutaallutik. Tassa taakku Tasiusamut nunalissitsiartoqatigaagut. Taava Ammassalimmut pivugut tassanilu sulisussanngorluta. Tassami niuertup illua, palasip illua, ajoqip illunngua, issunik qarmalik qaliaqartormi. Taavalu niuertarfinnguaq oqaluffillu. Niuertullu kiffaata, niuertoqarfiup kiffaata illua, illuinnannguaq issunik ujaqanillu qarmalik. Palaseqarfiullu kiffaata aamma illunngua. Tassa taakkua illut kisimik. Taamanikkut. Illunngua alla arnap utoqqaap illua aamma illuinnannguaq mikisunnguaq. Taamanikkut Tasiusamiippoq. Taamanikkullu ernisussiortup initaaraa Kastiilit. Kastiilimik taaneqartartoq. Manna tikillugu Ammassalimmi tassa niuertoqarfiani atavoq. Tassa 1894-imi Johan Petersenip palasillu Rüttelip nuliatalu sanasullu pingasuunngikkunik marluk. Taamani ineqarfigisimasaat. Tassani tassunga pigatta ilassilluarneqaqaagut palasimik niuertumillu. Taamanikkut niuertoq allamik ikiorteqanngilaq kisimiippoq. Massakkut tassa taava Tunumut pigatta niuertussartaarpoq ikiortigisassaminik. Tassa Jørgen Chemnitz. Palasi taamanikkut tassa Christian Rosing. 1904-mi imaattoq Tunumut pisimannguatsiarpoq. Johan Petersenilu tassa niuertuusoq, toqaasoq. Ammassalimmut pigatta tunumiut umiaqassiit tikiupput tassa umiarsuisinniarneranni aamma suliartorlutik. Suli ukiuvissamik aallarsimannginnamik Ammassalli Tasiusap eqqaani kipparsimaffimminni, puisiniarfimminni ukiussamut inuussutissaminnik piareersaassakkaminnik katersuillutik. Inussiarneqaat kisianni tassa tikeqqaarlugit taamanikkut. Kitaami oqaasii sunniuteqanngilluinnarnangajassimagamik. Kuisimanngitsullu amerlaneroqigamik. Taava tusaaleqqaarlugit oqaasii ippinnaqaat uagutsinnullu paasissaarpiaratik. Kisianni tassa kalaalleqatigigatsigimmi oqaluttaasiatut pissuseqarnganaq paasilerparput. Qaammallu sinnernaguluunniit oqaasii tamaasa uanga paasisinnaalerpakka. Aamma tupernut taakkununnga pulaartaannarama sungiusat takuniarniarlugit. Nunaqqatigiligassagut tamakkua. Imaanngilaq, imaappoq tassa ukiut taamanikkut tassunga pisimapput ukiut marluk. Ajoqersorneqarumallutik kuisinnissaminut piareersarniarlutik. Tappavunga pigatta suli tuperminniittut. Illussartik suli qulisimanngikkaat taanna inersiigatsigu. Taavalu qaammateqaqqat missiliorlugu qaangiummat taava ajoqersuinerput aallartipparput illuini. Illua taanna inigisaa illorujussuuvoq. Tassami inuit meerartaat ilanngullugit illumi tassani ataatsimiinneqarput 60 eqqaasiorlugit, tassa inunngilaat qaangersimatsiarlugilluunniit. Taamanikkullu tassa aallarteqqaarsimatsiaannarluta nappaalanerat pissutigalugu aamma kigaallattariaqarallarpugut. Taamanikkut umiarsuit aallaqarneratigut nuffasaramik kiihustilerlutillu. Kisianni sualuttorsuunngikkaluartumik taamaattormi meerartaasa ilaat inuusuttullu ilaat ilaasa toqussutigaat. Kigornalu Tasiusap eqqaanut, nunaqarfinnut, kaptaanillu eqqaanut siaruaalluni ukiunera kingulerisaartumik nappaatigeqattaaraluarpaat, qujanartumilli imannarujussuaq ajoqutigivallaarnagu. Tassa ajoqersuiartorluta ornikkaangatsigit ornittarpagut piniartut angalareerneratigut. Piniartui taakkua aamma inuutissarsiorneratigut akornuserumanagit. Taava tikerareeriaraangata illuinukartarpugut nalunaaqutaq arfineq-marluk eqqaani aallarajuppugut. Taavalu tassani illuini ajoqersortarpagut bibelhistorie, tassa Biibilimi oqaluttuat najoqqutarinerullugit ajoqersuutinik troslærimik akullatsiartarlugit, akutarlugit pingaarnerusunik akusarlugit, tassami kuisinnissaminnut piareersarniarlutik ukiiartorsimammata. Sapaatip tamaasa ulloqeqqata siornatigut qulinut naalagiariartortarput oqaluffimmullu kajungerluinnarlutik nuannarivillugu. Sila ilaanni silarlukkaluartoq naamik silagissutut ilillutik meerartaminnut allaat aggiasarput oqaluffinnguarlu taanna taamanikkut Ammassalimmiittoq oqaluffiusoq tassa inoqarluartuaannartarpoq sapaatip tamaasa ukiuunerani aasaaneranilumi aamma taamaattarluni. Kuisimanngitsut taamanikkut 400 qaangitsiarsimavaat. Tassami katillugit taamanikkut uanga Ammassalimmi pigama 1910-mi 500 eqqaaniipput inuit tamakkerlutik. Tasiusap eqqaaniittut tamaasa. Tassalu kuisimasut taamanikkut 150-iupput 1910-mi Ammassalimmut pigama. Illuini ajoqersuiartoraangatta taava inereersimasarmatami tamarmik tikereersimasarmata piniartut. Taava tassani bibelhistoriami oqaluttuarineqartut ilaannik palasip aalajangersimasaanik taava oqaluttarpugut, oqaluttuaralugit taavalu nassuiaasarlugit ajoqersorniarlugit kuisinnissaanut piareersaataasumik. Tusarnaarluartaqaat paasinngisaqarsimagaangamillu taava apersuutissaqartarlutik, apeqquteqartarlutik. Atuarsinnaanngimmata utoqqartaat tamarmik utoqqaanerusut. Inuusuttulli taamanikkut atuatsiarsinnaalereersimapput. Soorlumi ukua niviarsianngoreraluartulluunniit meeqqat atuarfiannut orniguttarput pingaartumik arnat. Tassa meeqqanut atuartunut ilaajartorlutik. Taamaattumik tassa ajoqersorniaraangatsigik oqaluttuat oqaluttuarineqartut atornerusarpagut Biibilimi oqaluttuarpalunnerusut. Biibililu oqaluttuat meeqqat atuagaat malittarinerullugit allaat iliortarluta immikkut nassuiassaqanngikkaangatta. Tussiarneq aamma atortarparput illuinnaq tassani oqaluartinnata taava tussiartarpugut. Ajoqersuereeraangattalu qimatsinnagit naggataatigut aamma tussiartarluta. Taamaattumik aamma sapaatip tamaasa aggertaramik oqaluffimmut tussiutinik ilikkalertortarput. Tussiutinik ilisimasaqarluarput. Aamma taamanikkut taakkua kuisimasuit ilaat siammartersimagamik nunaqarfinnut assigiinngitsunut, sermilimmiittunut nunaqarfinnut, immikkoortut illukkuutaartunut, kaptaanillu eqqaaniittunut. Kuisimasut taakkua sapaatip ilaginnarni ajoramikku illuminni. Tassami imaapput taamanikkut ajoqeqanngikkaluarlutik. Tassani inuusunnerusut ilaat atuarsinnaasut tassa namminneq kajuminnerminnit sapaatisiortarput illuminni. Piniartullu tassa aallanngisaannarsimapput sapaammi naalagiareertinnatik. Imaluunniit iivangkiiliu atuarneqareertinnagu tussiaqatigeereertinnatillu. Tassa taamani ileqqoriuarpaat uanga aallarfiga tikillugu, Tunuminngaanniit aallarfiga tikillugu. Ukiup aappaata upernalernerani tassa kuisikkajuttarput. Apriili kuisiffigajuttarpaat. Tassa taanna, qaammat taanna sumut piniarniarnissaminnut anisertarfigisaramikku illutik qimallugit ima qaninnerusoq sikoqarpat, ima qaninnerusoq ornittaramikku, pallittortaramikku, aasivissaminnullu ingerlaartarlutik. Tassa oqaluffimmi naalagiarnermut ilaasarpoq. Tassalu utoqqaat meeqqallu ataatsikkut kuisittarput, kuisittussanngortut. Angutit arnallu tamarmik qaqortumik soorlu saanneralaamik nuilaatigut qilertartumik atisisinneqartarput. Meeqqallu aamma tamarmik nukappiaqqat niviarsiaqqallu taamaattunik. Taamaattumik naalagiarneq sivisuatsiaasarpoq sapaammi taanna oqaluussinertaqangaanngikkaluarluni kuisaaffiunerulluni. Tassa sassaqattaallutik taamaalillutik. Soorlu nuliariit ataatsikkut sanileriillutik meeqqatik ilagalugit tassani kuisittarput. Inerpatallu taakku taava tullii. Taamaaliorulluni kingulleqassaarlutik oqaluffimmi kuisittarput. Assorsuaq takorannertarpoq nuannertarlunilu. Aamma killisimaarnartaqaaq, malunnartaqigami aamma taakkua kuisittut qanoq pingaartorsiorpalutsigisut. Aamma una ileqqorisarpaat kuisereeraangamik angerlarlutik. Taava illuminni toqqortaminnik pequutiminnik pitsaanerusunik nereqatigiiffigisarpaat. 1921-mi tamarmik kuisipput. 23-milu uanga Kitaanut aallarpunga. Ataaseq kuisinnissamik soqutigisaqanngilluinnartoq. Tassa naapissimavara uanga tappavani. Ataasituaq. Angut tassa Maratsikkut, Maratsi qatanngutaasa ilaat. Imaanngikkaluarpoq angajunima angakkuusimammat. Imaluunniit taassumunnga taanna uppereqigamiuk. Tassami tusaamasaavoq sumilluunniit upperisaqarumanngilluinnaqqissaartoq. Angakkuugallarmalluunniit taanna angajuni Maratsi ikkatigiuartarsimavaa. Nunaqqatini oqaluffigisarsimavaa illoqatinilu: Upperissanngilarsi, satteqqinngilara. Satteqittaleqaasiaasiit. Taava ilaanni aamma taakkua illoqarfiit qitornaalu, qatanngutini qitornaalu illoqatigalugit allanillu illoqateqarsimallutik. Taama ikkatigisimavaa uisakajaartorujussuarlugit. Ilaanni sermiligaamiillutik nanniassallutik aallarsimagamik. Aallariaramik ingerlariarlutik taanna Kangisukkaartaat, Kangisukkaamik ateqarami. Kangisukkaartaat taanna allavoq aallarsimavoq ilaanni avissaarlugit. Sunaaffa isumassarseriataartoq. Nunaqarfittut ungaqqullugu ungartigatsiallarlugu qimussersimariarami sumi piniarniarani. Ingerlariarami nunaqarfimmi taassuma qeqertap tunuatigut nunaqarfik tikissimariaramiuk itivilluni piareersarsimasoq sunaaffa. Taakkua arnartai meerartaallu illuminniartigu. Perpalaartumik pilerami pileriallaraat aalitsatik ammit. Tinnussartorsuanngorlutik ilaat tinnussartorsuanngorluni perpaluttuinnarsuanngortoq. Aliortuarileramikku. Tassami taakku ammit ima iigarissaat. Toortarneqarlutillu, ajattarneqarlutillu perpaluttuinnarsuit. Taamaallarami, taamaallarami. Tamarmik tassa ersinermi suujunnaarlutik. Qaangiuppoq. Malunnartoqarallu allamik kingorna. Sivisuatsiaamik taamaaliorsimagami. Unnukkut tikimmata taanna angakkortartik Maratsi unnerluaffigisimavaa ullumi ullaaq aallarsimallermata aliortorujussuaqigamik. Meerartaallu tassa oqaluttuassaqarnermi suunatik assut qanoq aalatigisut tamakkua aalitsatik. Misissoqqullugu ila sunaana aliortuarsuaq taamaattoq. Toorneqqullugu. Maratsi soorunami piareersarpoq. Assalioriaramik tamaat naammassereeriaramikku Maratsi toorniinnaleqaaq. Tamarmik qamerareermata. Toornileraluaannarluni taamaateqaaq. Tassa ikinniaritsi. Ikeriaramik. Sunaana, sunaana. Sunarsuaruna. Maratsi nikueriaramik. Taanna Kangisukkaartoq nukkami illeqata saavanut nikueriarluni. Unakaingaasiit una silaasiisimasoq. Malugeriikkat paasereerpaa. Taavalu tamakkua ilaasa pilerpaat qanoq iliorivit oqaluttuarniarit, oqaluttuarluni aallartiinnarpoq taanna. Illartarniartulu quiagivillu. Sunaaffa tassa ulloqassi suliarisimagaa illumi tunuatigut qarmat. Ujaqqat akornatigut assattarlugit unnukkut anigaangami. Qanammik, qanaa naammagisaanik putuniarlugu. Putoreersimariarami tassa naammassereersimariarami taanna qanammik toortarlugu aalatikkai. Kuisikkumanngilluinnarpoq. Tassalumi aamma sumi upperisaq piinnut mitallerajuttuluni. Tassa pissusia. Inuullooquneqaruniluunniit ukiumi tikeraarsimalluni. Tikeraartoqattaartoqattaarami ila. Tikeraalluta ilivitsorsiuuttaramikkit puisimik. Taava ilaanni Tasiusamut sermiligaaminngaanniit tikiukkamik. Uanga taamanikkut qanitisut ilagaakka. Qimussimik qanigatsigik sissaarsutsigut itivikkiartuliissatut majualersullu. Pivarput: Kangisukka inuulluarniarna. Tunermut saariarluni taama akuatigut ilivitsiuteqartueruppa. Inuulluaqugatsinni tassa akissutaa ilivitsiuteqartueruppa. Kangisukka taanna tassa upperisaqarumanngikkaluarami oqartarpummi erseqqissumik nammineq puisissanngilluinnarami. Taavani taakkualu ilagisartagaasa oqaluttuaraa tassa upperisaq piini aamma soqutigisaqanngilluinnaramimi. Nuannarinerusaa tassa suna sumut nalinginnaat taagussallugu ateq Jiisusi. Taava ilaanni sermiligaamillu nunaqartartuugami qatanngutinilu. Sermiligaamillutik qimmiaqqisimagami. Tassa qimmiaqqat aasami upernaakkut qimmiaranngortut. Qimmiisa ilaat ernisimagami atamertumik. Tassa taanna isumalluutigivikkamiuk upernaamut tassa nannunniartalerunik qatanngutimi angumasinnaanngikkaanni qularinngivillugu taamaattarmammi. Atamertat sakkortoorujussuusarmata, takuarujussuusarmata qasusuitsorsuullutillu. Tassa paasivat qanoq isumaqartoq. Tassa atamertaq tassa qimmeq naartugami erneriallarami ataasersuaq. Tassa peroriartortorujussuusarluni. Nanniarfissartut nallermat nannut angalaalerfiat nanniaqqaassagamik tassa piukkuurujussuaqaaq. Tassagooq qimusserluni tikikkaangami imaluunniit aniinnaraangami qimmini taanna ateqartikkamiuk Jiisusi. Atamertaq taanna. Tassagooq ikkatigiinnarlugu asuli Jiisusi, Jiisusi. Aqassuleraraa qimmini Jiisusi. Taamanikkut tassa atoqqaassallugu nannumut. Ullaakkut qimmitip qamutiminut pituttulerlugit. Kangisukka taanna amigaatigalugu qimmini. Taannaqami qarmalerpaa Jiisuseertorluni. Pitussimaffianut tamaanga misissoriartorlugu naapissimariallaraa qimmersuaq taanna toqungasoq. Qimittoorsimasoraluguluunniit misissoraluarami unnuami tassa sumi ajoquteqanngitsoq. Qatanngutaat tamarmik aallaqarput. Kangisukka aallanngilaq. Ajoquserneqarsimammat nammineq misissussagamiuk. Erniinnarluinnaq nuliaminut aneersissimavaa. Namminerlu aggorlugu iggiaat toqqusaavi tamaat aqajaruanut inalugaanullu tamaat suminimininnguamillu malunnartoqarani qimmersuaq toqungasoq. Taakku ilaasa oqaatigisarpaat. Taamanikkunngooq kiisami ulloq nikallungaqaaq. Tassalugooq tamatuma kingornatigut oqaatsinik Jiisusimut tunngasunik mitallerumajunnaavillugu. 1912-imi Schweizimiut sermikkut itivittut Göringikkut tikiuttussaasut. Upernaaq tamanna illuanut saassimaleraa sermiligaaminngaanniit tikiuppaat Kangisukkaaq. Una Quttoraa tassa nagguaa pillussimasoq. Unnuami itersimavoq pillussimasoq. Qanorlu ililluni, qanoq ililluni taamaalisimanersoq paasinngivillugu. Tassalu pisunik sapilerluni. Ilaat taakkua jornguisa. Tassa nutsuttarlugu ikkunniarsimagaluarpaat, ikkunneq ajornavilluni. Imarummat taavanngaanniit tikiuppaat Tasiusamut. Taamanikkullu nakorsaqannginnattami. Juurup tassa aamma iluarsarniariaraluarpaa, taama taanna nakorsarisaratsigu sungiusalaareersimasuummat. Jørgen Chemnitz. Taavali taakku sermikkut itivittut, Køringikkut, Svatsimiut, nakorsaqaramik. Taava nakorsaata aamma iluarsarniaraluarpaa. Kisianni iluarsineq ajornavilluni. Iluarsinngitsoorpaa. Tassalu ukiariartorneranut. Tasiusami, tamarmi illunnguaq inigigamiuk nulianilu. Ernertillu. Ernerami inersimasunngornersoq. Tassa ullormut nipaatut nunaqarfimmiilluni, Tasiusamiilluni, tusaqqoornallaaraaq. Allamik nipaqanngitsoq ullormut. Ii. Toquuma nuliara kiatitigia pissakajeqaa. Oqaaseq taanna. Ii. Toquuma nuliara kiatitigia pissakajeqaa. Unnuttaraaq nipi taannaajuartoq, anilluni nipi taannaarpaluttuartoq, taannaarpaluttuartoq. Soorunami ullut arlaanni toqusimavoq. Aamma nulia uineqqinngilaq. Aallakaatipparput ajoqersuiartortitsineq ajoqiunerup Julius Olsenip Tunumi sulinermi nalaani naapitai. Aallakaatitami tusarparput Ammassalimmut tikinneq, ajoqersuiartortitatullu sulineq, kiisalu quisikkumanngitsoq ataaseq. Ulloriannguaq Christiansenip 1963-imi aallakaatitassiaa.